Hasil riset dari Pusat Kajian Politik wan Kebijakan Publik Banjarmasin menunjukkan fakta nang cukup mengejutkan lantaran caleg baduit diduga rentan dengan aksi money politik. Pengawas per kecamatan pun diminta untuk melakukan langkah-langkah pencegahan kepada warga supaya jangan sampai menyalahi aturan pemilu. Karena tergantung bagaimana nanti praktek-praktek. Hasil riset dari Pusat Kajian Politik wan Kebijakan Publik Banjarmasin menunjukkan fakta nang cukup mengejutkan, lantaran caleg berduit diduga rentan dengan aksi money politik. Komisioner Bidang Penindakan wan Pelanggaran Bawaslu Kalimantan Selatan Azhari Dani wayah ditakuni Prima TV, usai rapat pemetaan daerah rawan politik duit di Banjarmasin di kantor Bawaslu Banjarmasin di Jalan Dharma Praja, Banjarmasin Timur, kamarian Rabu 20 Februari 2019, menyatakan hampir sabarataan daerah di Kalimantan Selatan ini rawan politik duit, dikarenakan setiap peserta pemilu atau calon anggota legislatif mempunyai basis massa dukungan masing-masing. Azhari Dani pun berharap seluruh penyelenggara pemilu dari semua tingkat hingga petugas di tempat pemungutan suara agar waspada wan melakukan pengawasan melekat di tiga tahapan terakhir, yaitu pada masa kampanye, masa tenang, hingga pemungutan suara. Pengawas per kecamatan menurut Azhari Dani harus melakukan langkah-langkah pencegahan kepada warga supaya jangan sampai menyalahi aturan pemilu. Bahkan, Bawaslu Kalimantan Selatan telah melakukan pemetaan daerah rawan politik duit wan melakukan koordinasi jua sosialisasi supaya jangan terjebak kepentingan sesaat. Warga pun diminta untuk berperan aktif turut melakukan pengawasan pemilu. Azhari Dani menegaskan bila Banjarmasin termasuk daerah nang rawan wan rentan politik duit. Untuk penanganannya sudah diaturan dalam peraturan perundang-undangan. Sudah ada di peraturan perundangan, ya, itu sudah jelas sekali. Makanya sama ini kami sudah siap dengan mekanisme penanganan pelanggaran yang ada. Kalau ada, kami akan tindak lanjuti sebagai temuan maupun laporan dari masyarakat. Karena yang namanya money politik ini ada dua mekanisme yang kami tangani. Pertama, tindak pidana pemilunya, kemudian kedua adalah penanganan administrasi secara TSM. Tapi lebih mudah menangani tindak pidana pemilunya karena di dalamnya ada tiga unsur, pengawas pemilu, penyidik kepolisian, dan kejaksaan. Jadi itu formulasinya. Jadi formulasinya tentu saja preventif, kalau tidak bisa dilakukan pencegahan, ya penindakan. Dalam menangani tindak pidana pemilu, ujar Azhari Dani, cukup mudah, yakni melalui Sentra Penegakan Hukum Terpadu nang melibatkan tiga unsur, yakni pengawas pemilu, penyidik kepolisian, wan kejaksaan.